Bakha. ITF long live! Long live, long live! O takhuk tang phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O bukhuk tang phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Chini loge ri phai de! इस एयरपोर्ट में कॉकबोरोक में अनाउंसमेंट किया जाएगा। क्यों कॉकबोरोक में अनाउंसमेंट नहीं किया जा रहा? ठीक है, हायरिंग करो, एक टिपरासा को हायर करो, नौकरी दो। जैसे रेलवे स्टेशन में होता है, कॉकबोरोक का अनाउंसमेंट यहाँ। एयरपोर्ट का नाम महाराजा वीर विक्रम। महाराजा वीर विक्रम का स्टैचू को आप पुराना एयरपोर्ट में रखें। कब इस एयरपोर्ट में महाराजा वीर विक्रम का स्टैचू लगाया गया? ठीक है, जब त्रिपुरा में प्लेन लैंड करेगा, जब त्रिपुरा में प्लेन लैंड करेगा, लगना चाहिए कि ये त्रिपुरा, अगरतला भी तिपरासा का एरिया है। अगर आसाम में आसामीज में अनाउंसमेंट होता है, तो तमिलनाडु में तमिल में होता है, महाराष्ट्र में मराठी में होता है, तो जब अगरतला एयरपोर्ट में जब प्लेन लैंड करेगा, तो कॉकबोरोक में अनाउंसमेंट क्यों नहीं होगा? ये गवर्नमेंट ने प्रॉमिस किया था, सब लोग चुप बैठ गया है, हम लोग नहीं बैठेगा। ये हम लोगों का ये पॉलिटिकल डिमांड नहीं, हम लोगों का रिस्पेक्ट का डिमांड है, हम लोगों का डिग्निटी का डिमांड है। ठीक है, आप उसके तो आप लोग, ठीक है। को जो है ना, उधर जो है, उस रूम में बिठा दो। को जो है ना, उधर जो है, उस रूम में बिठा दो। YTF ni wngwi chwng tini oro airport director ni oro chwng deputation place khaikha. Chini bubagrani leadership ni bisingtwi chwng YTF rok director bai phai memorandum khai submit khaikha. O memorandum o swijak tongo je tabuk airport o je announcement wngmani omo English tai Bengali wngwi tongo. Chwng kunu language ni against ya, kunu bhasha ni against ya, tangwi Kokborok bai wngya hwnwi, tai Kokborok bai ma khainai hwnwi no chwng tini oro deputation place khaikha. Tei kaisa kok hwnkhe je tabuk norok nugo, koyek bosor swkang statue inauguration wngkha, chini Prime Minister of India hai inauguration khaiphaikha oro statue kaisa kotorma Maharaja Bir Bikram. Jehetu o airport bo Maharaja Bir Bikram khailangmani bini mungtwino aswk bosor pore bo wngkha. Hwnkhe o statue tabuk haino khiklai rigwi tongo kwcham airport o, omo kunu use bo wngya, mane o airport kunu working bo wngya wng tongo. Hwnkhe so chwng o deputation o, o memorandum o, o kokbo swikha je kwtal statue borok tongmano tei chwng kokbo salai naikha borok bai, borok omo sewi oro twlangmaya, omo to onek kotorma statue. Hwnkhe oro bo chwng chini memorandum o omono swijak je kwtal statue kaisa Maharaja Bir Bikram ni kotorma khai o kwtal terminal o, o kwtal international je Maharaja Bir Bikram airport je kwtal building o oro ma khainai kwtal ma swnamnai hinwi. O duita issue no main issue. Chwng omono director bai malaikhe chini YTF ni team tongo oro jotono. Hwnkhe omono borok chwngno kok rwkha, chwng jesak dati mansak chwng norokni o demand no chwng chini higher authority bai, bongni higher authority bai borok salai Delhi o chwngno sanai, borok wngnai wngya. Chini YTF ni GS bo contact o tongnai, touch o tongnai, chini o director bai, haikhe kok wnglaikha bisingo. Director bo chwngno kok rwkha, jesak dati mansak bo khainai. Chwng bo director no sai kabukha, chini omo jodi o koyek mas ni bisingo wngya wngkhai, chwng teibo brihotor andolon khainai. Chini o Kokborok language bai announcement jodi wngya khai, tei Maharaja Bir Bikram ni statue jodi oro twlangwi, statue jodi kwtal swnamya khai, chwngbo teibo kotor agitation khainai hinwi chwng director no sai tongo. Aphuru no director tei sao, bo joto airlines ni, airlines company rok bai, Indigo hindi, Flybe hindi, abo kwtal je airlines tongmani Air India tei Akanksha, Air Akanksha rok joto bai, Akasa joto bai borok kok salai. Karon khe omo landing khai phuru rogo, arrival wng phuru rogo airlines rokni duty se bo omo announcement khainani. Tai songe songe je airport authority bongbo bisingo kai aphuru announcement rok khe borok bo kai duty tongo, role tongo. So oro dui tinta association ni role tongo, role play wngo. Omoino bo kok rwkha chwngno, borok joto bai meeting khailai tei bongni higher authority je Delhi o tongnai borok bai kok salai jesak dati mansak borok chini o memorandum submit khaimano chini o issue chwngno borok solve khaina hwnwi. Airport no karwi bo rail station rogo bo Kokborok rasa saklaijak liya, jora jora o saklaijak ta abono twi norok bo uansukha. Kokborok bai chwng je news mamani chwng o airport o memorandum rwna swkang, chwng o agitation khaina swkang chwng khobor namani railway station o abo Kokborok bai wngo hwnwi khnao. Sido tabuk nwng sawi omo chwng tehe khobor manai phine confirmation khaina bagwi. Eda wngya, jodi wngya khai chwng airport abo railway station o bo chwng amtwi khe request khainai, amtwi khe memorandum submit khaiwi chwng agitation khaiwi tamo wngnai wngya chwng khobor nanai omo. हमारा डिमांड बहुत क्लियर है। आज से थोड़े साल पहले गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि अगरतला एयरपोर्ट में कॉकबोरॉक में भी अनाउंसमेंट किया जाएगा, तिपरासा लैंग्वेज में अनाउंसमेंट किया जाएगा। लेकिन अगर आप देखेंगे तो इस एयरपोर्ट में सिर्फ हिंदी, इंग्लिश और बांग्ला में अनाउंसमेंट किया जाता है, हमारे कॉकबोरॉक, काउब्रू में अनाउंसमेंट नहीं किया जाता है। तो ये हमारा क्लियर डिमांड है कि आप एक तिपरासा ट्रांसलेटर को, दो को हायर कीजिए और यहाँ में अनाउंसमेंट कॉकबोरॉक में होना चाहिए। ये हमारा धरती है, ये हमारा एयरपोर्ट है और यहाँ में अनाउंसमेंट भी कॉकबोरॉक में होना चाहिए। सिर्फ बंगाली, हिंदी और इंग्लिश में नहीं चलेगा। सेकंड चीज है, महाराजा बीर विक्रम का एयरपोर्ट है, लेकिन महाराजा बीर विक्रम का स्टैचू पुराने एयरपोर्ट में पड़ा हुआ है। हम चाहते हैं कि यहाँ में कब लगाया जाएगा, क्योंकि ये एयरपोर्ट हमारा निशान है। ये एयरपोर्ट सबसे पहले बनाया गया था, महाराजा बीर विक्रम ने त्रिपुरा में स्थापना किया था 1940 में। तो आज यहाँ में महाराजा बीर विक्रम के एयरपोर्ट में महाराजा बीर विक्रम का स्टैचू क्यों नहीं है, पुराने एयरपोर्ट में क्यों पड़ा है? ये भी हमारा सेकंड डिमांड है। ये सब चीज पॉलिटिकल नहीं होता, कभी-कभी अपने कम्युनिटी के लिए ये सब आवाज उठाना पड़ता है। जब प्लेन अगरतला में लैंड करेगा तो लगना चाहिए कि आप तिपरासा के लैंड में भी आप लैंड कर रहे हैं। इसी के लिए अनाउंसमेंट और महाराजा बीर विक्रम का स्टैचू यहाँ में होना चाहिए। Thank you.